Данил Петраченко стал первым и пока единственным студентом Хакасского госуниверситета, который отправился волонтёром на Донбасс. Парень помогал гражданскому населению во время каникул. В составе группы были ребята из разных регионов России. С тем, кому есть что рассказать на тему, как он провёл лето, встретился Константин Кравцов. Полвека назад они б, несомненно, имели гордое звание тимуровцев, сейчас не менее почётное — волонтёры Донбасса. ДНР, город Амвросиевка. Студенты со всей России прибыли помочь местным, кому-то подлатать крышу, по дому, просто выкопать картофель. В команде студент Хакасского госуниверситета Данил Петраченко. Во время летних каникул парень целый месяц провёл на Донбассе в качестве добровольца. Мужского населения, к сожалению, там нету. Мы были в городе, где не было, ну, на тот момент не велись военные действия, это уже 80 километров от линии фронта. Но был случай, что туда прилетало РСЗО по городу и повыбивало везде окна. Так, мы закончили вчера на На 11-м. На 11-м, да, да, да. Он сменил степи Донбасса на родные хакасские. Данил — студент-историк. Сегодня работа в поле. Заповедный участок Оглахты. Нужно описать древние петроглифы. Вообще-то его корни как раз на Восточной Украине. Прадеды Данила переселились в Сибирь из Новороссии ещё в Столыпинскую реформу. Ехать ли на помощь своим сейчас — вопроса даже не стояло. Да, меня поддержали. Я всем родственникам не говорил, потому что, ну, всё равно, чтобы не волновались и прочее, я сказал вот отцу, брату, своим друзьям. К тому же там русским людям надо помогать, и поэтому я отправился. Трагедия Украины сегодня, по сути, результат переписывания истории. Целая страна стала заложником Запада. Украина, которая в составе Союза билась против фашизма, сейчас не брезгует зигованием и факельными шествиями. Именно против этого и стоит сейчас народ Донбасса и вся Россия. Они историю использовали как инструмент для пропаганды, для реабилитации, для пропаганды национализма. В основном националисты — это вот Западная Украина. О том, что творится в ДНР, ежедневно сообщает житель Абакана Михаил Молчанов в соцсетях. Координатор местного отделения ЛДПР также в числе волонтёров. Фактически безлюдные улицы да посечённые осколками фасады зданий. Такой он, современный украинский мир. По улице огромное количество осколков, в стенах отверстия от выстрелов. Вот такая вот ситуация в городе. Надо на память бросить монет, поддержать, как говорится, за русский Донбасс. Возле Донбасс-арены, здесь, в Донецке. Кидаем. Вот они, монеточки, монеточки. Вот, вот они, да. Всё, заряжаем. Константин Кравцов, Сергей Казьмин, Вести, Хакасия.